Ese man es muy bueno, weón, que hace con ese perro. Y ese perro es muy lindo, weón, muy bien portado. Mire, no se come nada, espera toda la vuelta. Es muy bueno, weón. Los gestos que hace el man de las manos. Ay, el perro como se disfruta de eso, claro. Tan bello, weón. Tan bello ese hijo de madre, weón.